Сӕ хъайтардзинад нӕу рохы. Нӕ республикӕйы фӕллой ветерантӕ райстой ногазон арфӕтӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Хуссар Ирыстоны ветеранты советы минӕвӕрттӕ банысан кодтой, ацӕуг цы кӕй у ӕрвылазон ӕмӕ уымӕй кӕй ссарынц хистӕр фӕлтӕры ном. Уымӕн ӕмӕ нӕ бӕстӕйӕн фыддуг рӕстӕджы тӕвдон рацыдысты уӕззау цардвӕндагыл. Сӕ бон цы уыд, уымӕ архайдтой хуыздӕр сомбоны сӕрвӕлтау ӕмӕ сын кӕд абон сӕ лӕггӕдтӕ бафидын нӕ бон нӕу, уӕддӕр цас гӕнӕн ис, уыйбӕрц сӕм хъуамӕ фӕдарӕм нӕ къух ӕмӕ сын барухс кӕнӕм сӕ зӕрдӕтӕ. Стыр бузныг, ахӕм рӕсугъд лӕвар абон райстон. Кӕцы лӕвар мӕ тынг бӕллын алы хатт дӕр. Ме абон мӕ къухмӕ райстон, ахӕм лӕвар у. Зынаргъ у, тынг зынаргъ мӕнӕн. Уымӕ гӕсгӕ мӕ лӕгы куы рхъуыды кӕнай, мӕн куы радтай цыдӕры йӕ номыл, уӕд лӕг ноджы сырӕзы. Ветеранты советы минӕвӕрттӕ банысан кодтой, сӕ уавӕртӕм гӕсгӕ азы дӕргъы дӕр кӕй баххуыс кӕнынц ӕххуысхъуаг чи у, уыцы фӕллой ветерантӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн, уӕлдайдӕр бӕрӕгбонты размӕ. Войны ветерантӕ, чидӕриддӕр ӕфсады ветерантӕ, айдон поздравлять кӕнӕм, арфӕ кӕнӕм абон. Ӕмӕ абон лӕвӕрдта мӕ грамотатӕ дӕттӕм значит, участник Великой Отечественной войны-тӕн. Мах стӕм значит, комитет ветеранов вооруженных сил Республики Южная Осетия. Нӕ къух нӕ куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ алы хатт дӕр, алы аз дӕр сыл фӕзилын байдайӕм. Мӕнӕ куыд вӕнды, афтӕ сӕ рӕвдаугӕ дӕр акӕнӕм, арфӕтӕ сӕ ракӕнын байдайӕм. Мӕ сӕ дӕр бӕрӕг кӕнын байдайӕм, мӕ нын фадат куы вӕййы, уӕд сын сӕ кӕм дохтыртӕм путевкӕтӕ дӕр сын бахатын байдайӕм, Минздравмӕ мӕ сын арвитын байдайӕм улӕфӕн улӕфынмӕ. Рынчынтӕн кӕмдӕр сӕ хӕусы хъуыддагӕй гыццыл ӕххуыс кӕнын нӕ бон вӕййын байдайы. Хъыгагӕн, нӕ ветеранты нымӕц азӕй-азмӕ къаддӕр кӕны, ныртӕккӕ нӕм нал ис Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты хайадисджытӕ. Бирӕ нал сты фӕсчъылдымы цы фыддуг рӕстӕджы чи фӕллой кодта, уыдон дӕр. Уымӕ гӕсгӕ нӕ хицауад ӕмӕ нӕ ӕхсӕнад хӕсджын сты уыдонӕн балӕггад кӕнын ӕмӕ сын сӕ фӕллӕйттӕн аккаг аргъ скӕнын. Коцты Зӕринӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон.